Senina si Mamre si kelengi kami, meriah ukurta, bas paksa enda banci ka kita ngelakoken PA Mamre. Maka bas kita menakenca, rende kita muji Tuhanta. Arah kitab ende-endenta 204, siendeken ayat 3 ras ayat si peempatken. Mari kita kerina si begi katana, tutus ateta. Dinggit ngalokenca, berekenna damena ku bas pusuhta. Ola lupa mbin dage kata Dibata si pake, si petetap ate. Nguda ras metua perlu ngalokenca kata Dibata. Tah i ja pagi ia, ola lupa kita, emban temanta. Sempatlah min, o Tuhan, gelah kueteh kai kubahan, man kerina teman. Mari ras kita ertoto. I bas paksa enda Tuhan, kami anak-anakNdu si tergelar Mamre, tengah-tengah gerejaNdu GBKP enda, enggo ka ersikap guna ngelakoken PA. Ajari kal kami, i bas kami ngoge, ngorati Pustaka Si BadiaNdu. Sebab kataNdu engkap palas si tuhu-tuhu i tengah-tengah geluh kami. KataNdu me si ngasup, ngajari, mimpin, babai kami, gelah tanggung jawab si iampaikenNdu bas geluh kami, khususna selaku Mamre, selaku bapa i tengah-tengah jabu, ngasup kami ndalankenca. Bage me dage Bapa, petangkas kal kataNdu man kami kerina, gelah arah PA wari enda tambah kengasupen kami ndalanken sura-suraNdu. Reh kami bandu ertoto, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Si jadi ogenta, Epesus bindu 6 ayat 4. Epesus 6 ayat 4 nina kata Dibata bagenda tersurat. Kerna anak ras orang tua. Kam orang tua, ola pesega-sega anakndu si erbahanca ia merawa. Tapi i bas mpebelin-belin ia, ajari dingen tegu-tegulah ia bagi si ngena ate Tuhan. Janah bas PA-nta sekali enda, temanta nina, ajari dingen tegu-tegulah anakndu, janah enda lit dua ka tujunna, gelah kita Mamre meteh tanggung jawabta guna ngajari ras ndidik anak-anakta. Gelah kita Mamre mereken apresiasi ras persinget si seimbang man anak-anakta. Jadi enda ihubungken ras tanggung jawab Mamre i bas membangun mental spiritual karakter anak sejak dini. Mamre si ikelengi Tuhan, senina-senina kami, kerina kam si hamati kami. Lit sada ungkapen kerna keluarga nina bagenda. Keluarga adalah tempat pertama dan terutama seorang anak mendapatkan pendidikan dan pengalaman hidup. Sebab nina payo memang, sebelum seorang anak bergaul dengan orang-orang yang berada di lingkungan, di sekitar mereka, sudah pasti anak-anak itu akan hidup bersama-sama, bergaul di dalam lingkungan keluarga. Maka dah kam, ia ngerana lebe rumah nari nge datca. Jadi etika hidup, cara geluh, bergaul ras si debanna kerina, ini diawali dari tengah-tengah keluarganta. Janah sehubungen ras si kutip kami dua pendapat tokoh. Si pertama Hardi Wiratmo. I bas bukuna Menuju Keluarga Bertanggung Jawab, nina, orang tua mendapatkan tugas dan tanggung jawab untuk meneruskan iman dan nilai-nilai Kristiani kepada generasi berikutnya. Oleh karena itu, oleh karena orang tua meneruskan kehidupan kepada anak-anaknya, maka orang tua, nina, mengemban tugas mendidik anak-anaknya di dalam terang Injil, agar bertumbuh dan berkembang menjadi manusia dewasa secara manusiawi dan Kristiani. Jadi, ada pertumbuhan secara jasmani, wari ku wari reh belinna, reh gedangna, reh galangna anakta. Tapi la kepeken terjeng daging kulana nca reh galangna. Tapi dari perukurenna, mental, spiritualitasna, psikisna pe banci ikut bertumbuh menjadi dewasa. E maka si peduaken sendalanen ras si Pepin Sachs Pitts i bas bukuna Jalan Keselamatan ngataken nina ka bagenda. Orang tua bertanggung jawab mengenai pengasuhan dan pendidikan anak-anaknya. Pendidikan yang paling baik adalah dengan cara memberi contoh yang baik dalam kehidupan sehari-hari, yaitu kesungguhan dalam ibadat, kebersihan, kejujuran, kesopanan, kehormatan, dan sebagainya, yang dipraktekkan dan diperlihatkan oleh orang tua dalam rumah tangga, menciptakan suasana yang memberi jaminan kepada anak-anak bahwa mereka akan meniru dan mengikuti orang tua dalam hal-hal yang baik itu. Pendidikan haruslah didasarkan pada Yesus Kristus. Ya, jadi tekam em si ikataken uga kita, ya, ngajari ras negu-negu anakta, em tema PA-nta bas paksa enda. Mamre si mehamat, i bas ndalanken tugas tanggung jawab e, erpalasken ogenta Epesus 6 ayat 4 ndai, maka lit dua hal si la banci lang kepeken harus siperdiateken. Si pertama nina ndai, ula pesega-sega anak-anakta e si mahanca ia merawa. Bas terjemahan bahasa Indonesia nina bagenda, "Dan kamu, bapa-bapa, janganlah bangkitkan amarah di dalam hati anak-anakmu." Jangan membangkitkan amarah, ula pesega-sega. Jadi, kuakap siangka nge Mamre, senina-senina kami, maka pesega-sega ningen e banci ertiken memancing-mancing, ya. Jadi, memancing-mancing, erbahan dalan, bage, ngganggui, erbahanca anakta tidak merasa nyaman. Erbahanca anakta merasa kurang meherga. La at home akapna i tengah-tengah suasana rumah, i bas kebersamaan i tengah-tengah jabunta, tah jumpa ras kita, jumpa ras senina turangna. Banci erkiteken ia diperlakukan tidak adil. Bahkan banci jadi enda, maun-maun tekam lit persingget nina bagenda. Bas kita ndidik anak-anakta ula kal sibanding-bandingken ia. Engkai ketika kita membanding-bandingkan anakta, ini akan menimbulkan, lambat laun akan menimbulkan anak si ibanding-bandingken dia lebih rendah, Ya, lebih bodoh, lebih tah kai deba, si kualitasnya tidak sama dengan anak yang lain, dia akan merasa sakit hati. Man ise sakit hati? Man banta orang tuana, termasuk man seninana, abangna, adekna, atau turangna. Engkai maka sakit hati ia? Erkiteken rusur ibanding-bandingken, lambat laun bas ukurna, bas perasaanna turang. Ban lit kap anak e, abangku e, adekku e, kakakku e, e maka aku idah motu. E maka aku idah la beluh, e maka aku idah bagenda, e maka nindu takam lit nge, ia sikuti bas berita, lit nge dungna dia memperlakukan saudaranya yang tidak baik. Bahkan lit nge bunuhna erkiteken kai, ban anak e kap maka aku bagenda. Bage kira-kira takam, adi, e maka nina, mancakan e. Em, adi sitangkap kami ulang pesega-sega. Ertina pesega-sega e secara tidak sadar, secara tidak langsung, sipeturah atena nembeh. Sipekeke atena nembeh. Baik untuk kita sebagai orang tuana, bage pe mungkin dalam suasana tengah-tengah jabu, man seninana, ntah pe nandangi turangna. Jadi, enda kap kami perlu sihindari, gelahna kai, ia ula sempat anakta e tidak merasa nyaman di tengah-tengah keluarganta. La kana nyaman jumpa ras kita. E maka la teta mamang dekam, lit nge anak-anak. Ketika dia merasa tidak merasa nyaman, khususnya anak-anak remaja, dia akan mencari pelarian di luar sana. Darata iergai kalak kapna ia, hebat kataken kalak ia. E maka dungna megati sidah. Anak-anakta e rumah mungkin menjadi anak baik, tapi di luar sana lanai ka tanggung gutulna. E maka megati sengget-sengget kita. Sengget-sengget kita. Anakku mehuli kal kap rumah, ninta rumah, tapi darata lanai tanggung gutulna. Bage kira-kira, em si mancakanta. E maka nina, si peduaken, si harus kepe silakoken, i bas mpebelin-belin anakta e, siajari dingen sitegu-tegu ia bagi si ngena ate Tuhan. Jadi, siajari dingen sitegu-tegu e, em ngatakenca kita em guru. Ras kita metehsa guru, artina yang digugu dan yang ditiru. Guru e, orang yang didengarkan apa yang dia katakan, apa yang diucapkannya, apa yang disampaikannya, yang ditiru artinya orang yang ditiru, diteladani. Si man usihen kai si man lakonkenna. E maka jelas kal kataken temanta, ajari e, sibereken bana kata-kata. Sisingetken man bana, sipeseh man bana kai si harus silakokenna, sitegu-tegu e, kita juga melakukan apa yang kita ucapkan itu. Adi rusur sikataken kita, em nina kuan-kuan kalak Karo bagi peridi kuda. Bas ateta peridi kuda e kita lebe masuk ku lau e maka bas nari rintak kuda e. Gelah banci kuda peridi, kita pe la kena kai pe. Lang adi labo kita lebe ku bas adi sijemjem nge kuda ku lau, paditna nge kita. Bage me kepeken Mamre si kelegi Tuhan. Tentuna kita sebagai bapa tengah-tengah jabu mereken usihen man anakta. Ya, uga enda beribadah, uga nggeluh kemalangen man Dibata, uga menghargai kemanusiaan, uga sopan santun ras si deban kerina. Termasuk kami i bas adat, i bas budayanta. Tek kal kami, ya, i bas kininggetenta, i bas semangatta ndalanken si kerina isampati Dibata kita, gelah sidalanken tanggung jawab siampaiken Tuhan e. Amin. Ras kita ertoto. Sehken kami bujur man bandu Tuhan, katandu si enggo idengkehken kami enda pasu-pasundu, pegegehi kami, gelah banci ipakeken, idalanken kami. I bas gelar Tuhan Jesus kami ertoto man bandu. Amin. Meriah ukurta i bas kerina keleng ate ras pasu-pasu Tuhan, e maka i tengah-tengah PA-nta enda, mari ka siendesken persembahenta, janah tupung kita nehken persembahenta rende kita, Kitab Ende-endenta 450 ayat 1. Endesken kami man bandu sada bagin pemerendu, persembahen kami bandu, gelah ialokenndu. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami, ajarindu dage kami mere persembahen bandu. Mari ras kita ertoto. Puji-pujin, kemulian, kehamaten isehken kami man baNdu, Tuhan, sebab patut kal e isehken kami, patut kal e ialokenndu. Sebab Kam kap Dibata Bapa si Mada Kuasa si meganjangna, si erkuasa nandangi kerina si nasa lit, si ngaturken kerinana enda, maka kerina erdalan alu mehuli. Kam kap si ngaturken perdalanen kegeluhen kami, si mereken kesempaten man kami anakNdu Mamre guna ngelakoken PA i bas paksa enda. Bapa, i bas kami ngejapken pasu-pasu keleng ateNdu, iendesken kami ka persembahen pengataken bujur kami, Kam si masu-masusa. Buen denga pemereNdu si tading bas kami, e piajari kal kami, gelah pemere-pemere Tuhan e banci pakeken kami alu payo, alu mehuli, erguna bas diri kami, jabu kami, erguna man kalak si deban, bage pe erguna i bas dahin pebelangken Berita Si MeriahNdu i tengah-tengah doni enda. Gelah pemere-pemere Tuhan e tuhu-tuhu ipakeken kami mpermuliaken gelarNdu si badia, ras arah e pe banci ersaksi kami tetap kerna kegeluhen kiniteken kami. Bapa, tambahken pemereNdu man kami arah pasu-pasuNdu, subuk i bas kesehaten, gegeh kengasupen, pemeteh, kepentaren, pengertin, bage pe buaten kami lit, e me rejeki. Gelah pemere-pemere Tuhan e tole mpegegehi kami nehken dalanken si ngena ateNdu. Bapa, bereken pe tetap man kami ketedehen ate guna ngelakoken PA Mamre. Subuk PA Mamre secara pribadi tengah-tengah jabu kami, bage pe PA Mamre si lakoken kami pulung ras-ras, raduken teman-teman kami sada sektor, rikutken situasi si lit paksa enda bagi iaturken i bas sektor kami sekalak-sekalak. Tek kal kami uga kal gia model pelaksananna PA ilakoken kami, tapi tek kal kami, e ncidahken maka bagem tedehna ate kami tetap bersekutu, beribadah ras Kam, o Bapa. Tuhan, pasu-pasuNdu pe kerina anak-anakNdu si enggo iampaikenNdu tanggung jawab i tengah-tengah persadan Mamre GBKP Runggun Simpang Silalahi enda, subuk sebagai pengurus Mamre Runggun, pengurus Mamre sektor sada seh ku sektor 19, bage pe serayanNdu sebagai seksi Mamre i tengah-tengah runggun enda. Maka ngasup tetap anak-anakNdu enda ngingetken njemba sekaligus mereken usihen, uga arusna ersembah man Tuhan e, uga arusna ndalanken tanggung jawab e, subuk sebagai Mamre i tengah-tengah jabu, bapa i bas keluargana, bage pe sebagai anak-anak Tuhan si enggo iampaiken tugas khusus jadi seksi Mamre, bage pe pengurus Mamre. Gelah e pe jadi usihen, ngingetken ngajari kami anggota Mamre si nterem enda, gelah kami pe kerina rengasupna ndalanken tanggung jawab si iampaikenNdu e. Jabuna sekalak-sekalak pe Tuhan tetap si masu-masusa. Bapa, erbage-bage situasi kegeluhen kami, tetap kami ernalem erpengendes man baNdu saja. Kami Mamre si ku denga jabu kami, pengasup kami engkelengi Moria i bas jabu kami, anak-anak kekelengen i bas jabu kami pe. Ersada arih, ersada ukur kami ndalanken tanggung jawab e. Senina kami Mamre si lanai kuh jabuna, e pe sampati pasu-pasu kal ia, gelah ngasup ndalanken tanggung jawab si iampaikenNdu man bana sebagai orang tua tunggal e. Ertoto kami bandu kerna senina-senina kami Mamre, si nimai pemereNdu tua anak i tengah-tengah jabuna. La lit si metahat i bas Kam, Tuhan, rencanaNdu si mehuli tek kal kami enggo me isikapkenNdu, ras bas waktuna Tuhan kap si menyatakenca. Senina kami Mamre si paksa genduari, bas keadaan sakit, subuk si opname i rumah sakit, bage pe bas pemulihen kesehatenna, pasu-pasu Kam tetap, maka banci wari ku wari tambah tetap kesehatenna. Tah lit pe i tengah-tengah jabu MamreNdu, Moria tah anak-anak, si paksa genduari sangana idenden pinakit daging kulana, e pe Tuhan si masu-masusa, maka banci tambah tetap kesehatenna. Bapa, kerina program-program Mamre tengah-tengah runggun enda, bage pe tep-tep sektor, sektor 1 seh 9, jujuri pasu-pasundu, gelah banci idalanken alu mehuli, iaturken rikutken situasi si lit. Tek kal kami, isampatindu kami kerina, gelah semakin kreatif i bas situasi enda, alu bage situasi pandemi COVID-19 la ngolangi kami ndalanken program-program si lit, subuk runggun, bage pe i bas masing-masing sektor. Bage me dage Bapa, ernalem kami bandu kerna kegeluhen kami, pribadi lepas pribadi, bage pe seisi jabu kami. Pemerintahen kami, bangsa ras negara kami pe tetap ipasu-pasundu. Reh kami ernalem erpengendes man bandu i bas pertoton kami, arah AnakNdu Yesus Kristus, pematang geluh kami. Si enggo ngajari kami ertoto, mari ras kita melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bawa Kam bas percuban, tapi ulangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin.